الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل محبة محمد صلى الله عليه وسلم من الإيمان وجعل سنته طريقا لدخول الجنان أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أمر بمحبة النبي العدنان وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من صلى وصام صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الكرام أما بعد قال الله تعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من ولده ووالده والناس أجمعين. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, mencintai Rasul sallallahu alaihi wasallam itu adalah satu kewajiban, satu kefarduan bagi setiap muslimin. Allah Subhanahu wa taala telah berfirman dalam suratul Al-Imran ayat 31, Qul in kuntum tuhibbunallah, katakanlah olehmu ya Muhammad, jika kamu kasih kepada Allah, fattabi'uni, maka hendaklah kamu mengikutiku. Yuhibbukumullah, nescaya Allah akan mengasihi kamu. Wa yaghfir lakum dzunubakum, dan Allah akan mengampuni dosa kamu. Wallahu ghafurur rahim, dan Allah itu yang maha pengampun dan maha mengasihani. Dalam ayat ini jelas menunjukkan bahawasanya untuk mencapai keredaan daripada Allah dan untuk mendapat keampunan daripada Allah, kita diarahkan untuk mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Daripada Hadnas bin Malik radhiyallahu anhu, Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Tidak sempurna iman seseorang kamu sehingga aku adalah orang yang terlebih kasih kepadanya berbanding anaknya dan kedua ibu bapaknya dan manusia secara keseluruhannya. Jadi tak sempurna iman seseorang itu seandainya kita mengasihi orang lain melebihi kasihnya kita kepada Nabi SAW. Satu hari datang Sayyidina Umar Al-Khattab kepada Nabi Muhammad SAW. Lalu Sayyidina Umar Al-Khattab berkata, Ya Rasulullah, demi sesungguhnya engkau terlebih kasih kepadaku daripada segala sesuatu melainkan diriku sendiri. Lalu Nabi SAW bersabda kepadanya, la yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang kamu sehingga aku adalah orang yang terlebih kasih kepadanya berbanding dirinya sendiri. Lalu kata Sayyidina Umar Al-Khattab, demi Allah yang telah menurunkan Al-Quran, sesungguhnya engkau ya Muhammad, sesungguhnya engkau ya Rasulullah terlebih aku kasihi berbanding diriku sendiri. Lalu kata Nabi SAW kepada Sayyidina Umar, sekarang imanmu telah sempurna wahai Umar. Berkata seorang ulama yang bernama Sahal bin Abdullah At-Tustari, man lam yara wilayatar Rasul sallallahu alaihi wasallam fi jami'il ahwal walam yara nafsahu fi milkihi sallallahu alaihi wasallam la yadhuqu halawata sunnatihi. Barang siapa yang tidak melihat wilayah Rasul sallallahu alaihi wasallam dalam keseluruhan kelakuan dan dia tidak memandang dirinya itu berada dalam pemilikan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka dia tidak akan merasai kemanisan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Datang seorang laki-laki kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu lelaki itu berkata kepada Nabi, "Mata sa'ah ya Rasulullah?" Bilakah berlakunya kiamat wahai Rasulullah? Nabi bertanya kepadanya kembali, "Apakah yang telah engkau sediakan untuk menghadapi hari kiamat?" Lalu pemuda itu berkata, "Tidak aku sediakan apa-apa langsung selain daripada sembahyang. Tidak aku sediakan untuk menghadapi kiamat itu daripada banyaknya sembahyang, banyaknya puasa dan banyaknya sedekah." Yang ini aku tidak melakukan ibadah yang banyak, aku tidak melakukan ibadah sunnah yang banyak. Tetapi aku mengasihi Allah dan Rasulnya.
tetapi aku mengasihi Allah dan Rasulnya. Maka sabda Nabi SAW kepada pemuda itu, anta ma'aman ahbabta, engkau bersama dengan orang yang engkau kasihi. Yakni insya-Allah nanti engkau akan masuk ke dalam syurga bersama denganku. Sebab itu dalam sebuah hadis Nabi SAW bersabda, di antara kelebihan mereka yang kasih kepada Nabi, Nabi bersabda, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa yang kasih kepadaku, nescaya adalah ia akan bersama denganku di dalam syurga nanti. Tidak ada seorang pun daripada kalangan manusia, tidak ada satu umat pun daripada kalangan umat Muhammadiyah yang melebihi kasihnya kepada Nabi Muhammad SAW berbanding kasihnya sahabat kepada Nabi SAW. Jadi golongan yang paling mengasihi Nabi Muhammad SAW adalah golongan para sahabat. Berkata Abu Sufyan, ma ra'aitu fin nasi ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammadah. Tidak pernah aku melihat dalam manusia itu seorang yang melebihi mengasihi seseorang yang lain seperti kasihnya sahabat Muhammad kepada Muhammad. Tidak ada seorang pun yang pernah kulihat manusia itu kasih kepada seorang yang lain seperti kasihnya sahabat Muhammad kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat rahimakumullah, dengan kita mengasihi Nabi SAW, sebahagian daripada kelebihan kasih kita kepada Nabi Muhammad SAW, semakin kita menyayangi, semakin kita mengasihi Nabi, maka iman kita semakin bertambah. Dalam sebuah hadis, Nabi bersabda, wa yatafawatun nasu fil imani ala qadri tafawutihim fi mahabbati, wa yatafawatuna fil kufri ala qadri tafawutihim fi bughdi. Berlebih kuranglah manusia itu dalam iman, itu tergantung di atas kadar berlebih kurangnya mereka itu dalam mengasihiku. Semakin banyak orang itu mengasihi Nabi, maka semakin tinggilah imannya. Semakin kurang orang itu mengasihi Nabi, maka imannya semakin kurang, semakin rendah. Sebaliknya, barang siapa yang membenci Nabi SAW, maka orang itu semakin menuju ke arah kekufuran dan kekufurannya semakin bertambah, semakin bertambah. Jadi barang siapa yang kasih kepada Nabi, maka imannya semakin bertambah. Barang siapa yang benci kepada Nabi, maka imannya semakin berkurangan, bahkan boleh membawa kepada kekufuran. Bahkan kekufurannya semakin bertambah kerana dia benci kepada Nabi Muhammad SAW. Jadi mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang bersama dengan Nabi. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan yang kasih kepada Nabi. Dan mudah-mudahan kita mendapat syafaat Nabi SAW di hari kiamat nanti. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.